I want to take really this probably 10 minutes. Quiero tomar unos 10 minutos a lo mucho. Just talk for a few minutes about our precious Lord Jesus. Nomás hablarles acerca de nuestro precioso Salvador. He's the Prince of Heaven. Él es el príncipe del cielo. He's the Creator of the world. Es el creador del mundo. He's the sacrificial Lamb of God. Es el sacrificio perfecto cordero de Dios. He is God. Es Dios. He's Emmanuel. Es Emmanuel. God with us. Dios con nosotros. We have His Spirit. Tenemos su espíritu. In the book of Philippians, the Apostle Paul writes to the people there in Philippi. Aquí en el libro de Filipenses, Pablo le escribe a los cristianos en Filipos. He talks to them about joy. Y les habla del gozo. Joy is a missing element in many Christian circles. El gozo es un elemento que carece en muchos cristianos hoy en día. It can't be manufactured. No se puede duplicarse. It has to be brought to us by the Holy Spirit of God. Tiene que ser atraído por el Espíritu Santo de Dios. He says you can have joy through difficult times. Dice la Biblia que podemos tener gozo a pesar de las pruebas. You can have joy through serving the Lord. Podemos tener gozo al servir al Señor. But greatest joy comes in the person of Jesus. Pero el gozo mayor viene en la persona del Señor Jesucristo. With His presence. Con su presencia. His power. Su poder. In our lives, joy is a byproduct. En nuestras vidas, gozo es un producto. I want you to look, if you would please, at Philippians chapter 2 and verse number 1. Filipenses capítulo 2, versículo 1, por favor. The Bible says, there be therefore any consolation in Christ, any comfort of love, any fellowship of the Spirit, any bowels of mercies. Por tanto, si hay alguna consolación en Cristo, si hay algún consuelo de amor, si hay alguna comunión del Espíritu, si hay algún afecto entrañable, si hay alguna misericordia. We see several things in this passage of Scripture. Vemos varias cosas en este pasaje de la Biblia. In this one verse. En solo en este versículo. About our Savior, Jesus Christ. Acerca de nuestro Salvador, Señor Jesucristo. Number one, we see that he is the Son of Consolation. Uno, vemos que es el que nos consuela. He is the one who encourages us. Es el que nos anima. He's the one who comforts us in difficult times. Es el que nos consuela a través de tiempos difíciles. He's our mercy giver. Es nuestro dador de misericordia. We see even in John chapter 8 this morning that he sent the lady away and said, go and sin no more. Lo vimos esta mañana en Juan capítulo 8 que le dijo a la mujer samaritana, vete y ya no peques más a la ramera. Thank God for the mercy of Jesus. Gracias a Dios por la misericordia del Señor Jesucristo. We find that he's God. Vemos que Él es Dios. He thought it not robbery to be equal with God. Él pensó sentir que no iba a ser igual que Dios. It's no wonder he's hated. Con razón es odiado. No one gets mad and curses the name of Buddha or Mohammed. Nadie se enoja y toma el nombre de Buda o Mohammed en vano. But they curse the name of Jesus. Pero sí maldicen el nombre de Jesucristo. They curse the God of the Bible. Sí maldicen el Dios de la Biblia. Because he's equal with God. Porque él es igual que Dios. There are three that bear record in heaven: God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Hay tres que dan testimonio de Dios: Dios el Padre, Dios el Hijo, y Dios el Espíritu Santo. Each of them are God. Cada uno de ellos es Dios. We find something else about our Savior, an attribute about him that we can emulate, and that's he took upon him the form of a servant. Y otro atributo que vemos aquí en este pasaje es que tomó forma de siervo. You can see that in verse number 7. Podemos verlo en el versículo 7. And you and I, here's the God of heaven stooping down to serve men. Y aquí tenemos al Dios de los cielos bajándose, humillándose al nivel del hombre. He washed the feet of the disciples. Le lavó los pies a sus discípulos. He washed the feet of Judas. Le lavó los pies de Judas. The one who would take those feet in just a few minutes and go collect money and betray him. Que momentos después tomaría esos mismos pies e ir a traicionar a su Salvador. We ought to be a servant. Debemos ser siervos. To our community. A nuestra comunidad. Especially our brothers and sisters in Christ. Especialmente a nuestros hermanos en la fe. And even to those who are our enemies. Aún a nuestros enemigos. Jesus is an example of servitude. Dios es el ejemplo de servidumbre. We see in verse number 8, would you look at it with me? Versículo 8, podemos verlo. And being found in the fashion as a man, he humbled himself. Y estando en condición de hombre, se humilló a sí mismo. Our Savior, Jesus Christ, humbled himself. Nuestro Salvador se humilló. All of us have a problem with pride. Todos tenemos problemas con orgullo. And we have no reason to be proud. Y realmente no hay razón por ser orgullosos. If there's anyone who could be proud, it was the Lord Jesus. Si alguien podía ser orgulloso, era Él. And he humbled himself. Pero Él se humilló a sí mismo. Beautiful attribute of our Savior. Qué precioso atributo de nuestro Salvador. Who is the Creator, worked with wood. Qué creador, trabajó con madera. He made the first trees on the day of creation, on day number three. Él creó los árboles
en el tercer día de creación. And he spent 30 years sawing and fixing wood. Y pasó 30 años cortando y trabajando con la madera, era carpintero. We see that he humbled himself. Él se humilló a sí mismo. He became obedient to the cross. Se hizo obediente hacia la cruz. Some people brag about how rebellious they are. Algunos se exaltan en qué tan rebeldes son. Not our Savior. No nuestro Salvador. Said, not my will, but thine be. No mi voluntad, dijo él, sino tu voluntad. Not what I want. No lo que yo quiero hacer. But what the Father wants. ¿Qué es lo que el Padre quiere? He says in John chapter 8. Dijo en Juan capítulo 8, verse 29, versículo 29. I do all those things that please the Father. Yo siempre hago lo que le agrada al Padre. Oh, what a wonderful Savior. Oh, qué precioso Salvador. He became obedient to the death of the cross. Él fue obediente a la muerte de la cruz. You see, he's the Christ of comfort. Él es el Cristo de consuelo. He's the Christ who's God. Es el Cristo que es Dios. He's the Christ who serves. Es el Cristo que sirve. He's the Christ who obeys. Es el Cristo que obedece a Dios. He's the Christ who sacrificed. Es el Cristo que sacrificó. Became obedient to the death of the cross. Se hizo obediente a la cruz. I don't think for all eternity we'll know. No creo que pasará toda la eternidad y no entenderemos o podremos comprender what took place on the cross. Lo que sucedió en el momento de la cruz. It wasn't just a brutal, agonizing death. No nomás era una muerte cruel y brutal. It was a separation. Era una separación of a God and his son. De un Dios Padre y su Hijo. Who had never been separated before. Que nunca en la eternidad habían sido separados. I don't think it was death in punishment and physical abuse that Jesus feared. No creo que era el dolor de la muerte que sufría Jesús. It was separation. Era la separación. But he separated from his Father so you and I would not have to be. Entonces, él se separó de su Padre para que usted y yo no tuviésemos que separar. Oh, what a wonderful Savior. Oh, qué maravilloso Salvador. It ought to cause us to be amazed. Debe de causarnos a estar maravillados. We see the sacrifice of the Lord. Vemos Jesus sus sacrificios Christ. Del Señor Jesucristo. The verse number 9 says he is highly exalted. Vemos el versículo 9 donde que él también le exaltó hasta lo he sumo. Can be that way in my heart now. Él puede ser de esa manera en mi corazón hoy. But he will be that way for all eternity. Pero él será exaltado por toda la eternidad. At Wrigley Field, they don't care about Jesus. En el campo de béisbol no le importa el Señor Jesucristo. At Soldier Field, they don't care about Jesus. Allí en el campo de fútbol americano no les importa. The average workplace, they don't care about. En el trabajo común no les importa el Señor. He's not exalted. No es exaltado allí. He's despised. Simplemente es odiado. He's rejected of men. Rechazado por los hombres. He has sorrow. Él tiene he's acquainted pésimo. With grief. Lástima, él constantemente está agraviado. But boy, in my heart, he ought to be exalted. Pero en mi corazón, él debe ser exaltado. And his church ought to be exalted. En su iglesia debe ser exaltado. Be exalted in singing. Exaltado en al cantar. Exalted in praise. En oración. Exalted in my lifestyle. En mi vida, estilo de vida, ser exaltado. In my countenance. En mi contenencia in también. My conduct. En mi conducta también. Every way. En toda manera, él he debe ought ser to be exalted. Sí, debe ser exaltado. And he's given him a name that's above every name. Se le ha dado un nombre que es sobre todo nombre. A lot of great names. Tremendos dichos que hay. Napoleon. Napoleón. Rockefeller. Rockefeller. Getty. Getty. Wealthy people. Bill hombres Gates. Billonarios como Bill Gates. People's names that everyone knows. Diferentes nombres que todo mundo reconoce. But there's one name. Pero hay un nombre that's exalted above every other que es sobreexaltado de todos los demás nombres. It's a simple name. Es un nombre sencillo. Jesus. Jesús. 1 year olds can say it. Un niño de un año puede decir Jesús. It's a powerful name. Es un nombre poderoso. It's a saving name. Es un nombre que salva. It's a name that brings salvation to you and es un nombre que trae salvación a usted y a mí. It's the only name. Es el único nombre in which we can find salvation. En cual podemos hallar salvación. God wants to highly exalt his son. Dios quiere que su nombre sea exaltado en gran manera. Then we find in verse number 10, the Bible says, the name of Jesus, every knee will bow. En el versículo 10, y para que en el nombre de Jesús se doble toda rodilla. Things under heaven, things under earth, things in earth, and things under the earth. Las cosas que están en los cielos, en la tierra, y debajo de la tierra. And that every tongue should confess. Y toda lengua confiese. That Jesus Christ is Lord. Que Jesucristo es el Señor. He's God. Es Dios. To the glory of his Father. Para la gloria de Dios Padre.